Iya. Amangboru. O, tulang. Molo tung pe sahali mangkatahon hami dengke simudurudur na huboan hami, molo tangiangnami, tongtong do mardongan tu Amanta na martua Debata. Olo, tulang. Jumolo ma tadok tu Amanta na martua Debata di bagasan las ni roha. Dipatongon Debata do tu hita di bagasan sadari on mangulahon las ni roha. I ma amangboru naung ojak anakmuna na gabe helanami, borunami na gabe parumaenmuna. Ia ro ma tong hami amangboru tu adopanmuna mamboan dengke simudurudur, dengke tio, dengke sahat. Anggiat ma tutu sahat na uli, tiur nang angka pardalanan, tio nang mual sitaonmuna amangboru. Dohononnami ma tong songon nidok ni situatua, tintip na tinopa, golanggolang hotang ma tong pangarahutna. Molo tung songon on pe amangboru dengke simudurudur, dengke tio, dengke sahat na boi tarpasahatnami tu amangborunami, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Sahat, sahat ni solu, sahat ma tong bona ni Tigaras. Anggiat ma tutu di ulaonta di bagasan sadari on, dipatupa Amanta Debata ma angka tiur ni ari. Las ma roha ni hita manjalo angka pasupasu ni Amanta Debata sahat tu panggabean jala horas-horas. Emma tutu. Tajalang ma amangboru. Tajalang ma hulahulanta.